Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ Wakatano wa matukũ 12, mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2024. Nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda ĩtũkũmbanĩsye maũvoo kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Me maũvoo makonetye mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendeeete. Ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, kũkũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mũkomo wa matakĩtalĩ. Livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ kwonany'a kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩtũmĩĩte ilovia sya mwene nthĩ naĩ. Ĩkundi yĩmwe ya kũkitĩa aki sya amwaitũ kwĩtya kĩkalo na Mũsumbĩ William Ruto kũelesya mathĩna ala mamekũmbĩlĩte. Na ekali ma kĩsio kya Jordan mũsyĩnĩ wa Kitui kũlasimĩka kũthama ĩtina wa kĩw'ũ kusũanĩa kĩsionĩ kĩu. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwaĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũnengelelye mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwa 23915, na ingwĩthĩwa ndikunĩkĩla maũvoo maku kana ũtũmani waku o tũendeeete. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwamyenda silikalĩ kwĩsĩla kwĩ Mũsumbĩ William Ruto ĩthĩnĩkĩe mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee kwa oyu vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta ene nthĩ ma Kenya ta maendee kũnyamaa kavindanĩ kala meũvika masivitalĩnĩ kũkwata ũiiti. Kamene aneena ũu isionĩ sya Ndithinĩ Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nthĩnĩ wa kyathĩ kya kwĩkĩa ngovia amanyĩw'a mbee wa 100 ala meũsoma maũvundĩsyo ma kombyũta isionĩ isu, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Kwale Mwandu, Fatuma Hamisi Masito, ũla waweta kana nĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini maendeeie na kũũmĩa mũno. Ben Mũsaũ na maũvoo aa. Neenea kyathĩnĩ kya kwĩkĩwa ngovia kwa amũika mbee wa 100 ala meũsomea maũvundĩsyo me mwanya ma kombyũta, kyathĩ kĩla kyatwaĩw'a isionĩ sya Ndithinĩ Masinga, ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasimbi, nĩwamyenda silikalĩ kwĩsĩla kwĩ President William Ruto yĩĩkĩĩthye nĩyathĩnĩkĩa na kũmina mũkomo wa matakĩtalĩ ũla ũendee kwa oyu vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta ene nthĩ aingĩ ta maendee na ũnyamaĩka kavindanĩ kala meũvika masivitalĩnĩ kwa oyu. Nimeona mgonjwa ameletwa na bodaboda hapa, akafikishwa pale, na vile ameshukishwa, nikaona kweli huyu anaumia, na kichwa yangu ikaruka. Doctors are still on strike. Kweli watu wetu wanapelekwa mahospitali, wafike hivyo, wakiugua hivyo, na hakuna mtu wa kuwafanya nini? Daktari hawako, wamegoma. Yangu ni kusema hivi, humanity comes first. Serikali yetu ikiongozwa na our president, Mr. Ruto, lazima wakae chini, atume delegation ile itaelewana na hawa madaktari, because na hawa madaktari ni watu wetu, ni vijana wetu, they are our uncles, wamesoma, na ukisikia vile wanaongea, wako na uchungu kwa sababu ya kudanganywa. Ũneeni wake Kamene nĩwakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kuma kauntinĩ ya Kwale Mwandu, Fatuma Hamisi, ũla wake waweta nĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini ala maendee na kũũmĩa kumana na mũkomo ũyũ, na vala ũkũweta ndongoi sya ũkwati mũnene syo ta itonya kũthi nthĩnĩ wa masivitalĩ manene na kũkwata ũiiti. Ayumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikie na kũmina mũkomo ũyũ. Mimi pia niungane mkono na dada yangu Kamene na Wakenya wengine wote ambao wanaipenda Kenya hii. Wakati madaktari wamegoma, watu watakufa, na watakaokufa wengi ni wanawake. Sisi ndio minority na marginalized na wale watu wanyonge ambao tutakufa kwa wingi. Tunaiomba serikali yetu ikae chini, ifikirie kama ni wewe, kama wewe ndio unapitia masaibu haya, ungeweza kweli kuvumilia? Mimi na wengineo tutakwenda Nairobi Hospital, tutakwenda Aga Khan Hospital. Je, yule mwananchi pale chini ataweza kuwa na insurance ya kufika Aga Khan na Nairobi Hospital? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na ĩndĩ twĩkwatye kana silikalĩ nĩkũthĩnĩkĩa mũkomo ũsu nĩ kana awau maeke kũnyamaa vaa nthĩ ya Kenya. Tũisonga na mbee nĩ kana ĩkundi ĩmwe ya kũkitĩa aki sya amwaitũ ya Women Rights Ambassadors nĩyavoya mwanya wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na Mũsumbĩ William Ruto nĩ kana kũmũelesya mathĩna mũkũlĩ ala amwaitũ aingĩ maendee kũvĩtĩla mokonĩ ma angangany'a ma kũvenwa itheka, nyũmba na malĩ yoo vate na kũmethukĩĩsya mũsyĩnĩ wa Ilovi na mĩsyĩnĩ ĩngĩ mĩnene vaa nthĩ ya Kenya. Ĩkundi yĩtongoew'e nĩ Ambassador Esther Wariga nĩyaweta syĩko ii mbingĩ sya ũvenani wa malĩ ya amwaitũ syĩthĩwa iũngamĩwe nĩ maovisaa anene silikalĩnĩ, na nĩkyo kĩtumi mũsumbĩ ũtesa ũvikĩw'a ũtũmani ũũ nĩ athũkũmi ma silikalĩ ala me vakuvĩ nake. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Na andĩki ma maũvoo nĩathingĩlĩla kĩkalo na President William Ruto kĩthĩwa na ũunĩko mũnene kwa amwaitũ aingĩ ala maendee nĩ kũnyamaa kwa kũvenwa kya vinya malĩ, mĩũnda na myako yoo nĩ angangany'a, syĩndũ ila ũtesa kũitavw'a nĩ athũkũmi make ma vakuvĩ. The reason why we are meeting him is that his heart is behind the women of Kenya. That is one. Number two, we want to bring to his attention that within his government, there are cartels who, not all, have already threatened the lives of women by already attempting to take away the land that they have acquired in Nairobi and other parts of the country. Number three, the buck stops with the head of state on matters protect realization of this constitution. Kwĩanana na Women Right Ambassadors nĩ kana kũvikĩa oyu ve na syĩko ta ii itano nene sya wangangany'a vaa mũsyĩnĩ Ilovi, na nĩ mũtuo ũla amwaitũ aingĩ maendee kũvĩtĩa ikono syonthe sya nthĩ. The cases that are on our desk and we've heard from all these women are within, most of them are within jurisdiction of Nairobi. But of course, we've seen from our media, we've seen Taita Taveta, we've seen the Western Belt, we've seen Mombasa. These cases are all over. They are all over. It's a national agenda. It's a national concern. Ĩkundi yĩĩ nĩyakũlya mũũngamo wĩ nguma oyu wa mũsumbĩ kũkonya kũkitana na ũlũsani wa mamboni matatũ ũtambũke na ũivikĩa angangany'a aa ala methĩĩtwe mainyamasya amwaitũ. And I know, Your Excellency, the other day you said that you are leaving no one to chance. Na pia ukasema mambo ni matatu. Sitaki kurudia hayo. Use your wisdom as president to be able to root out these moneyed and very powerful cartels in the public service. These cases are before the courts, and we believe that the judiciary and the Office of the Directorate of Public Prosecutions will do their due diligence towards giving the women of Nairobi their rightful owned land. Nĩmaweta kana amwaitũ o ta atumĩa ungu wa katiba keũ ka mwaka wa 2010 mena aki ya kũthooa mĩũnda o ũndũ ũmwe na kwaka, no kana kwĩyũkĩlya kĩ-mĩkalĩle na kĩ-ũthwii. That women have the right to own property. Land is no longer for men. Women must own land. It is sad when a woman loses a property, when a woman loses something he has constructed with a lot of struggle, and nobody comes to secure, nobody comes to, you know, to talk on her behalf. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kwĩanana na livoti ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ ya mwaka wa 2022, 2023, yonania kaunti ya Kitui ungu wa ũkava wa silikalĩ nĩtũmĩĩte mamilioni ma mbesa ila itaamba kumĩw'a ũkũsĩ wa ũtũmĩki wasyo. Kwĩanana na livoti ĩsu nĩ kana silikalĩ ya Kitui ĩtũmĩĩte mbesa sya mwene nthĩ naĩ kwa kũĩva athũkũmi ma nzeve, kũĩva mĩlati ĩte mĩthelu, vamwe na kũthũkũmĩthw'a kana kũthũkũmĩthya ilovia sya mwene nthĩ mawĩanĩ ma silikalĩ nene ũtee na katiba. Mwandĩki witũ kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nĩwathiana livoti ĩĩ ya mwĩki wa masavu ma silikalĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩĩ yĩ mwanya ĩũlũ wa mĩtũmĩĩle mĩthũku ya ilovia kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Ĩtina wa mwĩki wa masavu ma silikalĩ kumĩlya livoti yake ũtũmĩi wa mbesa sya mwene nthĩ nĩ silikalĩ sya kaũnti mwakanĩ wa 2023, 2024, silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyosee namba kwa ũtũmĩi mũthũku wa mbesa sya mwene nthĩ kwĩsĩla nzĩa syĩ kĩvathũkany'o. Kwĩ vo kũĩva athũkũmi ma nzeve, kũĩva mĩlati nusu na kũtumwa ituo nĩ makontrakta, ũthooe wa iwanza ite na mavalũa kana title deed, vamwe na mĩlati ya nzeve na ĩla ĩtonany'a vala yĩĩ. Kwĩanana na livoti ĩĩ, na ĩla ĩvikie mesa wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩyĩva athũkũmi mayo kwĩsĩla nzĩa itatũ, ĩvo ĩla ya ECD payroll, manual payroll, na ĩla ĩngĩ ya IPPD, vala athũkũmi ma nzeve maneeviwe kĩmanthĩ kya silingi milioni 693,409,560, vala alimũ na athũkũmi ma kĩvalũa me nthĩnĩ wa kĩlengesi kĩĩ. Alimũ mayĩvwa 301,152,700 na silingi 29, namo athũkũmi ma kĩvalũa mayĩvwa milioni 101,150,584, vala kwĩanana na nzama ya ũandĩkani vaa silikalĩnĩ ya kaũnti ya Kitui ĩnawetie nthĩnĩ wa livoti ya kana ndyaanengane lingĩlĩa wa kũthũkũma athũkũmi ma kĩvalũa nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaũnti ya Kitui. Kĩĩ kyonthe kĩtuma silikalĩ ya kaũnti ya Kitui yaasya mamilioni ma mbesa kwĩsĩla ũthũkũmi wa nzeve. Ĩtina wa silikalĩ ya oyu yosa ũtongoi nĩyeethĩie kwĩna mathiĩ ma mbee wa silingi bilioni 2 vala yaseũvisye komitii kũthũima mathiĩ asu. Na ĩndĩ komitii ĩsu yamina kũthiana mathiĩ asu yatũngĩthya livoti ĩwetete kana mathiĩ ala maĩle kũĩvwa nĩ ma bilioni 1,129,492. Silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nthĩnĩ wa livoti ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩsya mĩlati ya silikalĩ nene ĩitũmĩa mbesa sya kaũnti. Silikalĩ ya kaũnti ya Kitui ĩnatũmĩie milioni 3 kũtwaĩĩsya kũvanga mĩvango ya nzama ya magovernors ĩla ĩthĩawa ĩkomanĩtye magavana onthe ma vaa Kenya. Mĩvango yoo yaĩle kũvangwa nĩ mbesa sya silikalĩ nene. Kwĩanana na livoti ĩĩ, silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyathooie iwanza sya milioni sya mbesa sya mwene nthĩ vate mavalũa ma itheka isu kana title deeds. Kĩwanza kya mbee kĩ Mwingĩ, kĩla kyathooiwe milioni 5,800,000. Kĩwanza kĩngĩ na kĩla kyathooiwe kya mathaũ kĩ Mũtomo na kĩla kyathooiwe milioni 2,600,000, ĩndĩ vai mavalũa ma kwonany'a kana itheka isu nĩ malĩ ya silikalĩ. O na wĩ vo, silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyavĩtũkisye mbajeti mwakanĩ wa 2022, 2023, mbajeti ĩla ya kĩmanthĩ kya silingi milioni 765,576, silingi 469, mbee wa kwosa mawoni ma ene nthĩ, vala ĩtina wa kũvĩtũkĩthya mbajeti ĩsu, nĩvo maendie kwosa mawoni ma ene nthĩ matukũ 16 na 17 ma mwei wa mbee mwakanĩ wa 2023, kĩĩ kĩthi ũte na katiba. Ĩngĩ, livoti ĩĩ nĩyonanisye kana silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyatũmĩie mbesa sya mwene nthĩ milioni 3,192 kwĩkĩa ngeti ya sukulu wĩ mwanya wa Kĩsasĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩsasĩ Kitui Rural, mũlati ũla waĩle kwĩkwa nĩ silikalĩ nene. Livoti ya mwĩki wa masavu nĩ kana silikalĩ ya kaũnti ya Kitui nĩyatũmĩie kĩmanthĩ kya milioni 5,129,696 kwĩkĩa wio wa chain link na kĩoo kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Mutha, yeekĩa wio na ngeti ingĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Kanzasũ, na yĩngĩ yeekĩa wio na ngeti vamwe na ngolu sya iwanza sya mathaũ sukulunĩ wa Katune Secondary. Na ĩndĩ kwĩanana na livoti vamwe na ũkunĩkĩli wa akaunti sya silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, mĩlati ĩsu yonthe nĩyaanangiwe nĩ mwene nthĩ na vai kĩndũ kyoonanw'a. Ĩngĩ nthĩnĩ wa livoti ĩĩ nĩkwonany'a kana ve na mĩlati ĩkwamĩte ĩtina wa kũvathĩwa mbesa. Mũlati wa mbee nĩ mũlati wa kĩw'ũ wa Nzeũ, ũla wĩ ũsĩnĩ wa Nzeũ, na ũla wavathiwe milioni 11,044,422. Mũlati ũũ wambĩĩsye ĩtukũ 1 mwei wa mbee mwaka wa 2022, vala contractor ũsu amina kũthũkũma weviwe milioni 5,081 na silingi 26, na akũlya ongelwe ĩvinda no kana kũendeesya wĩa wake. Ũkũlyo wake waleanwa nĩw'o nĩ silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, na ĩndĩ evetanga kuma mũlatinĩ ũsu na wakwama. Mũlati ũngĩ na ũla ũkwamĩte nĩ ũla wa kĩw'ũ kya Mũanĩ, vala vavathiwe milioni 5,640,230, contractor aĩvwa milioni 4,809,755 na atia wĩa ataminĩte mbesa sya mwene nthĩ no siendee na kũnyw'a kĩw'ũ mĩlati ĩsu ĩteũthũkũma. Soko wa Kĩthombwanĩ ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na ũla wavathiwe milioni 35,585 na silingi 555 kuma matukũ 15 ma mwei wa katano mwakanĩ wa 2019, waĩlĩte kũthela matukũ 6 ma mwei wa kenda mwakanĩ wa 2021. Contractor aĩvwe milioni 87,599,412, ĩndĩ kwĩanana na livoti ya silikalĩ ya kaunti ya Kitui, wĩa ũla wathũkũmiwe nĩ wa kĩmanza kya milioni 216,251 na silingi 12, vala contractor watiie wĩa ũsu na ũthũkũmi wa kwama. Mbesa sya mwene nthĩ no siendee na kũnyw'a kĩw'ũ mũlati ũsu ũteũmatethya. Kũngĩ nĩ kana nĩwe mũvea wa ũiiti nĩ kana ve na mũlati wavathiwe milioni 573,553,514, ĩndĩ vai records ĩkwonany'a ũthũkũmi wa mũlati ũsu na vala wĩ. Na kya ũsengy'a nĩ kana silikalĩ nĩĩvathĩĩte mũlati ũsu ĩngĩ mbesa ingĩ nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2023, 2024. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana asyai nĩmendeka kũĩkĩĩthya nĩmasyaĩĩsya kwa vakuvĩ amanyĩw'a moo kavindanĩ kaa me mĩsyĩnĩ kwa ĩvinga ya syumwa itatũ nĩ kana kũmasiĩĩa kwĩlikya mĩtuonĩ myathe ya kũmanangĩa ũnĩ woo. Aineena ũmbanonĩ wa asyai isionĩ sya Kibwezi, Director wa kĩsomo sub-kauntinĩ ĩsu ya Kibwezi, Joseph Kavisa, nĩwaweta syĩko mbingĩ sya kũnyamaaw'a kwa amanyĩw'a mũno ma eĩtu syumanĩtwe na asyai kũlekelelya syana syoo kavindanĩ kala syĩ mĩsyĩnĩ, vala wakũlya asyai kũĩkĩĩthya nĩmesĩ vala syana syoo syĩ kĩla ĩvinda nĩ kana kũisiana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Ken Mũlinge nũkũelesya. Joseph Kavisa aineena nĩwaweta syana mbingĩ ikothaa kũlika mĩtuonĩ myathe kavindanĩ kala syĩ mĩsyĩnĩ nũndũ wa kũkosa kũnewa mawĩa ma kũĩkĩĩthya nĩikwatene. Vaa aikũlya asyai kũĩkĩĩthya syana syoo syĩ na wĩa na ĩngĩ kũĩkĩĩthya nĩsyeekony'a na kũendeea na kũsoma kavindanĩ kaa syĩ mĩsyĩnĩ. Mwalimu ana account mtoto every minute. Ukiuliza kituo hapo na Monday, anajua mtoto ako wapi, ako darasani, ako break, ama ako lunch. Lakini saa hii mnaenda watoto wenu nyumbani, na utaenda nyumbani usalimie mzazi, umuulize, "Yule mtoto wako yuko wapi?" Aseme, "Adio, ametoka akaenda hivi." Ameenda wapi? Lazima nyumbani muwe na program of activities. Wewe unajua ukiamka mtoto wako yuko wapi na anafanya nini. Kavisa ĩngĩ aiendeea na kũkany'a andũ ala mena mũtuo wa kũnyamasya amanyĩw'a mũno ala ma eĩtu aiweta ũla ũkũkwatĩkana ta ũkũkomanywa na mĩao. Tukipata wewe na mtoto wa miaka 11 kwenda chini, hakuna kuongea, kwa sababu wewe tutapeleka wewe jela ukae maisha. Ni kwa nini unakaa maisha? Kwa sababu wewe ni kama lion. Hatuwezi kaa na mnyama hapa. Hapa tukiona lion tutafanyaje? Ndovu akija hapa, tutakaa hapa? Mtu wa aina hiyo ni kama ndovu. Hapaswi kukaa na nini? Wacha aende huko, akakae huko, apewe chakula ya bure na serikali. Because iko. Ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya syĩko sya kũnyamaw'a kwa amanyĩw'a nĩsyathela vyũ, Kavisa aiweta sub-kauntinĩ ya Kibwezi nĩmosie ĩtambya ya imbya ya kũĩkĩĩthya amanyĩw'a ma kũsoma na kwĩnũka makasomea sukulunĩ ũla wĩ vakuvĩ namo, vala waweta maĩsa ĩtĩkĩla asyai kũnengana amanyĩw'a moo kũsomea kwa andũ angĩ ma mũsyĩ ta ma ango kana ma andi, vala waweta kĩĩ ta ũthothei kĩnene kya kũnyamaw'a kwa amanyĩw'a. Ikiwa mtoto wako ako day school in secondary school, lazima aende ile day school iko karibu na wazazi wake, ili akae kwa wazazi wake. Hii mambo ya kutoa mzazi kutoa mtoto hapa aende kama kule mbali akakae na watu ambaye hamjui, mnasema huyu ni relative, ni shushu wa yule shushu wa kule nimeoa. Huyu ni nani sasa? Tumesema in Kibwezi, we are going to take the account of all these scholars. Tujue wanakaa wapi. Lazima akae na mzazi wake na ile shule iko karibu, kwa sababu serikali imejenga day schools, they are in every village. Kavindanĩ kau, Kavisa nĩwaweta ta silikalĩ nĩmethĩwa mayosa rekodi syonthe sya andũ ala mekũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩ mĩvinyĩĩe kana ala mekwĩtwa sponsors, nĩ kana kwĩvathana na syĩko sya amanyĩw'a kũnyamaw'a nĩ andũ ala mekũũngamĩa kĩsomo kyoo. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Ekali na atandĩthya kĩsionĩ kya Jordan mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaendeeie kũtala wasyo vamwe na kũthamĩĩa kũndũ kũngĩ kumanwa na mbua mbingĩ ĩla ĩkũsĩĩwe ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ na kĩw'ũ kũlika nyũmbanĩ sya ene nthĩ asu na kwananga malĩ yoo. Ene nthĩ ayu nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa itheka na mwĩana wa masoko ĩseũvye mũtao wa kĩw'ũ ũla umĩte sivitalĩnĩ wa Jordan kũtheea nginya ũsĩnĩ wa Kalundu ũla maweta taw'o ũetie kĩw'ũ nyũmbanĩ syoo. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Ekali ma mũtaa wa Jordan vaa mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaendee na kũtalwa wasyo ĩtina wa mbua mbingĩ ĩla ĩkũsĩĩwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala kĩw'ũ kĩlikile mawĩkalonĩ ma ene nthĩ na kwananga malĩ yoo. Kwĩanana na Wambua Katũmba, na ũla nĩ mũsũvĩi wa nyũmba ĩmwe vaa Jordan, nĩwamũkiswe nĩ tenants make ũtukũ ĩtina wa kĩw'ũ kusũa nyũmbanĩ syoo, vala wambĩĩsye kũmatetheesya kumaalũkya kĩw'ũ kĩu ũtukũ mũima. Ĩndĩ kyameema kumana na wingĩ wa kĩw'ũ kĩla kĩendee na kũlika kumana na mbua ĩla yĩendee na kua masaanĩ ma ũtukũ. Ũtukũ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩkuie mbua mbingĩ. Kalũlũ kaa katheete kuma vaa ve point ya kĩw'ũ mpaka ũsĩnĩ wa Kalundu, katw'ĩkĩthw'a ũsĩ, na kĩw'ũ kyatũlikĩla plotinĩ kwitũ. Ngolova ĩno ĩ mwisho vyũ kũthengeea vaa ve machine ya China, na kĩw'ũ kyalika nyũmba. Ũtukũ ũsu w'onthe tũkomie twĩvĩte kĩw'ũ, o na oyu tũendee na kũĩva kĩw'ũ, kyaananga mĩio ya andũ vyũ. Ene nthĩ amwe nĩmathamĩĩa nyũmbanĩ sya ĩũlũ sya nyũmba ĩĩ, no kana kwĩvetangana na mũisyo ũla ũmeũkũmbĩlĩla ũtukũnĩ, vala makwenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwaka mĩtao mĩseo ya kũvĩtya kĩw'ũ kya kĩko, vala maweta kĩw'ũ kũlika mawĩkalonĩ moo kyumanĩte na mũtao wa kĩw'ũ ũla umĩte sivitalĩnĩ wa Jordan kũthi ũsĩnĩ wa Kalundu, na vala usũĩe kĩw'ũ kya mbua kumana na mbua ĩla yĩendee na kua ũtukũ na kwĩkya kĩw'ũ kĩmwe mawĩkalonĩ moo. Kyumya na ng'ala nakyo ũtukũ twĩ na matenanti syakwa na wethĩa kĩamba nĩ kĩna thĩna vyũ, kĩ kingĩ mũno na itikĩvĩtũ. Kaunti kalelũ kaa wĩthĩe nĩkaseũvw'a nĩ kana tũeke ũthĩnĩka. Kaĩsĩla ona ngalĩ, ona motorbike kaamba kwĩsĩla nĩ kathũku vyũ. Namo atandĩthya kĩsionĩ kĩĩ kya Jordan nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũlinda mũtao ũũ na ũla yu wanangiwe nĩ kĩw'ũ na kwĩkala ta ũsĩ na kũtambaĩkya mĩendele ya ene nthĩ ala matwĩe mawĩkalonĩ asu. Kuma ĩla twasakũie atongoi ma kaunti ya Kitui, matindaa kũu mathyũkĩte maitũvoya kula, matwĩte kana twamasakũa makathyũka kũu matũsũvĩtye lelũ. Na yu ĩvinda yu kuma twamasakũa twaesoma na mpaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩu nĩkyo kĩtumi tũkũlya, tũkwĩtya ũtethyo kuma kũla kwĩ ngavana avikĩe na kũtũtemea lelũ, atwĩkĩe lami, nũndũ oyu ũtukũ wa ũmũnthĩ kwakwa makuĩte, kĩw'ũ nĩkyatũkuĩaa kũla tũthũkũmĩaa, kũndũ kũmwe kũyĩsĩlĩka, mota sitũ syĩvĩtaga vu, ona ngalĩ syĩsa kwĩsĩla. Kwoou tũkumya ũtethyo kuma kũla kwĩ ngavana wa Kitui, Malombe, atũtemee lelũ na aitwĩkĩa lami. Na ũtukũ wa ũmũnthĩ nĩkwaua mũno, na malelũ nĩmathũka vano ĩtheo, nũndũ drainage ya vano ĩtheo nĩ nthũku vyũ, na MCA na gavana matindaa ngalĩ ĩno na makwasya nĩmoseũvya lelũ ũno, mekĩe tũlavati na metwĩkĩa lami. Yu ũmũnthĩ kũikya suo nĩkwaua mũno, na syĩndũ mbingĩ nĩsyathũka, ivanda syene nĩsyakuwa, na kũno twĩkalaa, kĩw'ũ kyalika mpaka nyũmba na kyananga syĩndũ syene. Na yu twĩkũlya ngavana na MCA wa area ĩno Ngoima matũtetheesye, nũndũ syĩndũ mbingĩ nĩsyanangwa. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma Jordan va mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Onesmus Kyalo nũndũ wa maũvoo asu. Na ĩndĩ mbua nĩ mbingĩ ĩtĩkwatya kana kĩĩo kyu kya ekali ma Jordan Kitui nĩkĩw'ĩkaa na maitema mũtao ũsu nĩ kana maume mũisyonĩ. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. We waatata kũkua kĩw'ũ mũtũngi ũte musũ, ndũema kũlũa. We waavulany'a manga maue na methĩ, ndũema ũlavwa. Nĩtwosete vata wa kũũmanyĩthya na ũito ũla waĩlĩte. Nĩtwĩthĩawa twĩsĩ kĩla tũkũelesya nũndũ nĩtwĩyũmbanĩtye. Vaa vai kwenzwa mang'ũĩe kana ũndũ weevaka kĩw'ũ. Vai wa mũongonĩ kana wa ndanĩ. Ũw'o kwĩ nzĩa kĩvathũkany'o sya mĩkũmũkanĩlye ila nĩ vamwe na kũneena, nzĩa ya mavisa, na kũtũmĩa meko. Ataalamu nĩmekalĩte nthĩ na kwona ve vata kũtw'ĩĩa nzĩa ii syonthe ĩsyĩtwa yĩmwe, na vate ngananĩo meetĩkĩlana. Nĩ vilingi wa maũvoo. Kĩthimi no kĩmwe. Ũw'o. Twĩthaa twĩsĩ kĩla tũũkũtavya nũndũ twĩthaa twĩyũmbanĩtye. Ũvoo nĩ vinya. Ndũkavĩtwe nĩ vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ vilingi wa maũvoo. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ũũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũendeeye na ũkũmanyĩthya. Ve na vata wa ene nthĩ kũthengeew'a maũndũ ma ũiiti ũkonetye metho, na mũno mũno isionĩ sya ndũanĩ, kũla ene nthĩ mataavikĩa isese sya ũiiti wa metho kwa mĩtũkĩ. Ũu nĩ kwĩanana na director wa ikundi ya Sir Maiga Foundation, yĩla atwaĩĩsya kambi ya kũiita mowau ma metho isionĩ sya Ũtangwa, Ũkamba wa Mbooni, vala waweta kana thĩna wa metho nĩwĩkumbĩlĩte aingĩ ma ene nthĩ mĩsyĩnĩ, na ve vata kwĩkĩwa ithimo na ũiiti wa metho ndũanĩ vakuvĩ na mwene nthĩ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Kũu mũkomo wa matakĩtalĩ ũendeeye ngalĩkonĩ ya Mbooni kĩsionĩ kya Ũtangwa, Athanas Mainga, ũla nĩ mũtaalamu kana ndakĩtalĩ wa maũndũ meũkonya metho, nĩwatongoesye ĩkundi ya Sir Mainga Foundation kũtwaĩĩsya kambi kana ĩseso ya kũthimana na kũiita ene nthĩ ala methĩawa na mathĩna ma metho vate ndĩvi. Ĩseso yĩla kwĩ ũmũnthĩ ũũ yauna vakuvĩ ene nthĩ 400 ma kĩsionĩ kĩĩ kya Mbooni. Mainga akĩweta kana ĩtambya yĩĩ wosete na ĩkundi yake yothothewa nĩ kwona amwe ma ene nthĩ makĩthĩnĩka mũno nĩ maũndũ ta kũsoma na maũndũ angĩ ala nĩ wonany'o wa thĩna wa metho. Kĩtumi kĩla kĩtumie twĩka kĩĩ nĩ kana andũ aingĩ nĩmaiginoĩaa thĩna ũũ wa metho, ũkethĩa andũ mayũthimwa, andũ mayonaa metho ta kĩndũ kya ũsũvĩwa. Na nengĩ ĩla twooka ũmũnthĩ ũũ, nĩnatelema ta ndakĩtalĩ, nũndũ nĩneethĩa kana andũ aingĩ maitũ mena thĩna mũno wa ũsoma, andũ aingĩ mena thĩna mũno wa ũkwona, na yu weethĩa vena cases imwe ivĩtũkĩte syĩ beyond control. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala matetheka na ĩseso yĩĩ. Neethĩiwe na thĩna wa metho na ACK yookĩte ĩkaete kiliniki na inanewa mĩwanĩ na yooka yanangĩka. Na ndinaĩ yu yanangĩka, ndinaĩ nĩsoma Mbivilia, ndinaĩ nĩsoma novena, nĩsomaa ũtukũ saa 9. Lakini yu Ngai nĩwandethya nĩvooka Mũsamalia mũseo wĩtawa Sir Mainga. Ndinaĩ nĩtuma ngũa, o na kĩvungo nĩnaĩ vakuvĩ kũtwaa ndukanĩ. Ngũa ila syaĩ syatw'ĩkie ivungo naĩ noombie ũtee. Naĩ vakuvĩ kũtwaa ndukanĩ ngatumĩĩawe ivungo, na yu ngatumĩĩa. Nĩnooka vaa ũmũnthĩ, ĩla naisw'e metho nĩnanewa mĩwanĩ ya kũsoma, na nũndũ ndikũsomekasya namba ila nini syĩ nthĩnĩ wa Mbivilia, kana o na syĩ nthĩnĩ wa makanzeti, nĩnasisya nĩnambĩĩa ũsoma Mbivilia nesa. Mainga nĩwakũlya makundi angĩ ma ũiiti na andũ ma ngoo ya ũlau kũthengeanĩsya vinya na kũtwaĩsya kambi sya ũiiti sya mũthemba ũũ kũu ndũanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ene nthĩ ala mekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma metho Kũu ĩngĩ akĩenda ene nthĩ kwĩyumĩlasya kwa wingĩ yĩla makwata mavuso ma mũthemba ũũ. Ũu twĩenda ũkũlya andũ ma ngoo nzeo tũtetheanĩsye wĩanĩ ũũ, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmakwata ũiiti. Ũmũnthĩ ũiiti witũ nĩ wa mana. Twĩthima andũ mana, ala ma mĩwanĩ menengwa mana, ala ma ndawa menengwa mana, na nĩtũũvanga mũthenya wa kũthĩnza ala maĩle ũthĩnzwa o vaa tũĩ, na makathĩnzwa o mana. Kwoou twĩenda ũkũlya andũ maitũ meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kana moke mashughulikiwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ene nthĩ ma isio kĩvathũkany'o sya Kalama, kauntinĩ ya Masakũ, ala syana syoo isomeaa sukulunĩ ũmwe wa kĩene wa eĩtu kwa ĩsyĩtwa I Can Fly Girls High School, nĩmendaa atongoi silikalĩnĩ ya katĩ na ĩla ya kaunti ya Masakũ, vamwe na makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ, malikĩlĩle katĩ kũmina ngusanĩsyo ila syũkĩlĩte ĩũlũ wa kĩtheka kĩla kyakĩtwe sukulu ũsu. Kwĩanana na director mũnene wa sukulu ũũ, Sha Given, nĩ kana ethĩwa sukulu ũũ nĩũlika mokonĩ ma ũũngamĩi ũngĩ, nĩvatonyeka syana kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini vaa nthĩ ya Kenya ila isomeaa sukulunĩ ũũ vate ndĩvi o na ĩmwe ikathĩna mũno na kũũngamya masomo masyo. Daniel Mwongela nũkũelesya. Director wa sukulu wa eĩtu wa I Can Fly, ũla wĩ Kalama kauntinĩ ya Masakũ, na ũla ĩngĩ nĩ mwambĩlĩlya wa sukulu ũyũ, Sha Given, eelesya kana sukulu wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsomethya amanyĩw'a kuma mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini vate ndĩvi, na ethĩwa ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa siiminwa, nĩvatonyeka kĩsomo kya amanyĩw'a asu na ala me sukulunĩ ũũ kĩkaũngama, nũndũ aingĩ metanĩtwe kuma kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩkũsĩĩe kaũ kana gender-based violence, ũndũ ũmwe na ala maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini vyũ. And so we have an issue right now. We have a big problem. Because as you can see, I'm a woman, I'm a foreigner, and there are people who are trying to steal my school, the I Can Fly Girls School, where girls get a free education. Where in Kenya can you find a free education but at I Can Fly High School? But someone is trying to steal our school, and we're fighting for our rights. We're fighting for what we believe in, because we believe girls can change the world. Title deed, so the title deed could read his name. And let me tell you something, if the title deed reads his name, that means the school would close, that means there would be no donors, that means children wouldn't have food. And we simply cannot let that happen. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ene nthĩ ma Makakoi na isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kalama, ala syana syoo isomete sukulunĩ ũũ, mayenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na atongoi onthe, ũndũ ũmwe na atetei ma ene nthĩ kana activist, malikĩle katĩ na kũmina ngusanĩsyo ila siendee na ũkũsĩĩwa na kũtangĩĩa ũnĩ wa sukulu ũyũ. Yu kĩla twĩendaa, twĩendaa silikalĩ ĩtũtetheesye, tondũ ĩtwĩsĩ nesa ũndũ kĩtheka kĩithooa, ũla watee kĩtheka, ala maĩ vo nĩtũmesĩ. Kwoou silikalĩ nĩtũtetheesye ũndũ vatonyekana wĩthĩe sukulu yasyokea mwene. Sukulu ĩsu ĩkwataa ũtethyo kuma nza, nthĩ sya Amelika, na nĩ sukulu yĩthĩĩtwe ĩka nesa mũno, syana ikaenda mayunivasĩtĩ kwa wingĩ. Kwoou ndikũlya silikalĩ yĩthĩwe naitũ ĩtũendee na kesi nĩ kenda wĩthĩe maũngame katĩ, matũtetheesye nĩ kenda sukulu yitũ tũtũngĩwe, tũendee na ũsomethew'a syana. Sukulu ũyũ witũ ĩla twaeteiwe wa I Can Fly, nĩtwasomie ta twaĩ andũ ma Ngũmbalũ, na twauma vu twavikĩĩa kũsoma nasarĩ. Na nasarĩ yauma voka secondary yaĩ ya day mixed. Na tũendee oou, ĩnoka ĩnatw'ĩka boarding ya eĩtu. Twĩ ekali ma Makakoi, nĩtwasya kana etha ve ũtethyo tũnewa ĩ serikali, sukulu yitũ ĩremain yĩ ya Makakoi, na yĩ ungu wa Sha Given. Ithyĩ twakũlya ũtethyo nĩ kana twoseleelwe na tũendee na mbee, nũndũ sukulu ĩsu yĩ vu ve syana inosawa ite asyai, angĩ makaumw'a ũtwaenĩ, makaetwa o sukulu ĩsu na mongamĩwe ĩ Sha Given. O na vu kwitũ, twĩ na aka maitũ mosetwe makathũkũma o vu, aũme maitũ makosa makathũkũma o vu, syana sitũ ikoswa ikathũkũma vu. Kwoou ĩla tũũtw'ĩka ĩtũũvenwa ĩthi kũndũ yũngamĩwe na andũ angĩ, kwitũ ũunĩko ĩwathela. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ kuma Kangundo ya Katĩ, Dickson Maundu, nĩwenda athũkũmi ma kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima, Kenya Power, ũvonge wa Tala kũeka kũthũkũma na kĩkono na kwosa na ũito mathĩna ala mokaa ma mwaki wa sitima vate kũkua ilungu iasa. Ũũ wĩũka ĩtina wa atandĩthya sokonĩ wa Kangundo kũteta mũno kumanwa na thĩna wa mwaki wa sitima kyumwanĩ kĩĩ, vala mũtambo ũmwe woosiwe nĩ athũkũmi ma Kenya Power na kũlea kũũtũngĩĩa. Ndeto ila waneena ĩtina wa kũtambũka maovisinĩ ma Kenya Power Tala e mwamba na amwe ma atandĩthya kũthakya maũnyungunyĩsyo moo ala methĩĩtwe mateũthĩnĩkĩwa. Ni sawa. So, unajua, ningeanguka na hiyo transformer. Yes. Unajua ingekuwa hapo. Ni after tomorrow. Unipigie. Yes. Nichukue, unipigie simu, uniambie. Hapo kuna by tomorrow itakuwa moja. Vala soko wa Kangundo ũũngamĩte, na nĩkyo kĩtumaa vetwa Central. Na ũmũnthĩ twĩ vaa ovisinĩ wa sitima wa Tala, ĩtina wa mwaki Kangundo town kwa vandũ va kyumwa kĩima. Na twĩthĩĩtwe tĩatĩĩte customers makoka vaa, atandĩthya makoka vaa, na ũkesa kwĩthĩa ti ta ve na ũtethyo. Na ũmũnthĩ taandamana tooka vaa peacefully, atandĩthya ma Kangundo vamwe nakwa, nĩ kana tũke ũmanya nĩ kyaũ kĩtumi kya mwaki kwa Kangundo na ũyaa kwa ĩvinda ĩnene. Tĩi na thĩna wa mwaki kwaa, nĩtĩsĩ yĩĩ nĩ ĩvinda ya mbua, transformer nĩtonya ũvalũka, mwaki nũtonya, waya nitonya kũvalũka, lakini syavalũka nĩsyaĩlĩte kũtangĩlwa na mĩtũkĩ, na mũno mũno kũla kwĩna itumi sya kũtangĩlwa. Soko wa Kangundo nĩtĩkũmbany'a revenue vo, ĩla ĩnĩũthi kwa county, ĩnĩũthi kwa national government, na ĩnĩũthi kwa ũsitima, kwa andũ ma sitima mwene. Kwondũ ũu, tĩi ũkũlya nĩ kana andũ ma sitima methwe me metho, na ĩla kweethĩwa na isanga sya mũthemba ũyũ, maisiandilaisĩa o na mĩtũkĩ ĩla vatonyeka, matekweteela kũka kũsukumwa. Mũndũ aumie wĩanĩ, akũlya wĩa, na anewa wĩa wa kũka kũtethya, na yu kũka kũmũatĩĩa, kũka kũmũũngamĩa nĩ kana athũkũme wĩa wake, tĩona kĩu kĩtaĩlĩte. Na ithyĩ ta atandĩthya nĩtũendie asala mbingĩ. Example, andũ ala mauaa keki mĩtũ ĩsu ĩmetie. Andũ ala me na DSTV, waĩva DSTV, ndĩsiasya ndũũtũmĩaa, yĩthaa ĩtalĩte matukũ asu. Andũ ala me na inyosi, andũ asu namo mayĩ wĩanĩ. Andũ ala me na saluni mayĩ wĩanĩ. Kwoou Kangundo, biashara syonthe ona no ta syĩ mbinge. Ona wasisya nduka, wĩoo ũita, vate sitima. Kwĩ ala andũ methaa na nia nthũku, mũndũ akalika ovu, akakwĩtya kĩndũ kĩ ngalĩko ĩsu ĩngĩ, ũivĩndũka nĩwoosie kĩndũ. So, insecurity bado yĩ ĩũlũ nũndũ wa ĩvinda yĩu yonthe tũteĩ na sitima. Kwoou nĩteew'a matwĩa makatũtũngĩĩa sitima witũ ũnĩ. Maema ũka ũnĩ, tĩkauma yu Kangundo yonthe. Tũke vaa ovisinĩ, tĩvinge nginya tĩatĩanĩe na transformer ĩsu yitũ nginya ĩkekĩwe. Hiyo ni sawa. Kuna MCA na timu yake hapa. Mũsumbĩ William Ruto yu easya kana ĩvinda nĩ ĩviku ya kũmantha nzĩa nzeo ya kũmina ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kwa kũkonya ene nthĩ mĩvangonĩ ya kũsũvĩa nyamũ ithi. Mũsumbĩ Ruto eweta kana kĩĩ nĩkĩkũĩkĩĩthya ene nthĩ ala mekalaa vakuvĩ na itheka sya nyamũ nĩmethĩwa na ũseseei wa kwĩana na kũkĩlya maũndũ ma ũtalii. Ndeto ila waneena kũya Rumuruti, kaunti ya Laikipia, kyathĩnĩ kya kwambĩĩa walany'o wa matukũ aa wa kũthĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya andũ na nyamũ na ndĩvi kwa ala makũnĩkĩte kĩthekanĩ kya nyamũ kya Lariak. Tengeneza mpango ambayo itahusisha wananchi katika management ya wildlife, na sio management peke yake, sharing of benefits that come from conservation. Ile mapato inatokana kutokana na wanyama wa pori, kutoka utalii, kutoka conservancies, lazima pia wananchi wafaidike na hiyo mapato inatoka pale, na ndio tumeweka mpango kama serikali ya kwamba going forward, so that we make conservation sustainable, we must put the people at the center of conservation, especially in terms of benefits. Tumetangaza leo katika ile program yetu ya housing, tuliwaambia ile itatusaidia kupanga ajira ya vijana wa hapa. Vijana, mko hapa ama hamko? So hapa Rumuruti tumetangaza kujenga nyumba 1,000 leo, na tunahitaji vijana karibu 2,000 wa kutusaidia kufanya hiyo kazi. Nyinyi watu wa majani hapa mtaenda kutusaidia kufanya hiyo kazi? Ama nyinyi mko na maneno gani? Mko na mpango ingine ya kando ama tuko pamoja? Tuko pamoja? So, tumetangaza na tunataka kuanzisha program ya affordable housing kwa sababu hapa Rumuruti ndio itakuwa headquarters ya Laikipia. Na pale katika county headquarters lazima tuwe na infrastructure ya housing na infrastructure zingine. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa wakwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ ta tũnengelelya syeleleka mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo. Ndĩtũngĩa mũvea onthe ala matetheesya kũmbany'a maũvoo aa kwa oyu. Tiwa nesa.